Yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu, Qoma. Au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sega ni ra marautaka taucoko na dauteidovu na ilavo solia wale na matanitu rauta ni 10 na milioni na dola me ra vukei kina na dauteitei e vakacacani na nodra iteitei mai na cagilaba o Winston ena yabaki sa oti. Tukuna na ivukevuke ni Prime Minister Aiyaz Sayed-Khaiyum ni kena vakarautaki na ilavo oqo era na vakaivotavota ga kina na dauteitei ena Muaira, tiko ena 8000 na kedra wiliwili. E kaya ni matata vinaka tiko ki na matanitu ni oti ga na kena kacivaki na soli wale ni ilavo oqo ena macawa sa oti, dua na iwiliwili ni dauteitei ena Vualiku era kerea na permit me baleta na nodra tayabe ni kena kudruvaki na tikina oqo. E kaya ni dina ga ni ra vakila e vica na dauteidovu na uro ni 10 na milioni, sega na kena ibalebale ni ra guilecavi na kena vo. E kaya ni tiko eso na ituvatuva me baleta na nodra vukei na dauteidovu kece ena noda vanua. Ia, vakaraitaka o Professor Biman Prasad ena lutu ni wiliwili nodra na dauteidovu ena loma ni 10 na yabaki sa oti, ka tiko ena 5700 na kedra wiliwili. E vukea na tabana ni ovisa na noda vanua na International Criminal Police Organization se Interpol ena kena wasei na itukutuku kei na so tale na tabana ni lawa e vuravura. E vakadeitaka tale ga ena mataka edaidai na loma ni palimedi o Ratu Inoke Kubuabola na minisita qarava na tataqomaki ni vakatara na Interpol kei na tabana ni ovisa ena noda vanua me raica na mona livaliva na tabana ni nodratou itukutuku se na information network. E sauma na vakatataro ni to ni veisaqa o Ratu Kubuabola ni oti nona tarogi se na vukea vakacava na tabana ni ovisa na noda vanua na nona lewena o Viti na Interpol. E kuria ka kaya ni ra veivakavulici tale ga eso na vakailesilesi ni Interpol vei ira eso na noda ovisa ka ra vakararamataki ena veiqaravi e caka tu mai valagi, vakauasivi na tabana ni tukutuku kei na kena qaravi na veivaqaqai. O Viti a se tekivu lewena na Interpol ena 1971, dau sauma tiko ena veiyabaki 30,000 na dola okati vaka membership fee. E cakitaka o Josua Colanaudolu na kena tukuni ni a vakabuketataka e dua na gone yalewa ni oti nona kucuvi koya ena vica na yabaki sa oti. O Colanaudolu e beitaki ni a kucuva e va na gone yalewa ena nona itikotiko ka kila kasamitaki tale ga ni a labata na ikava ni gone yalewa, tukuna kina na mataveilewai ena mataka edaidai ni tiko ga e dua na luvena mai vua na watina dina. Matai ni vakadinadina ena kisi oqo e dua na gone yalewa ka tukuna ni kucuvi ena gauna se qai yabaki 13 kina. Ia, vakaraitaka o Colanaudolu ni gone yalewa oqo e dua vei ira na nona itau ka vakadinadinataka ni rau a tiko vata. Ia, cakitaka ga na kena tukuni ni vakaluveni vua ka tomana ni sega mada ga ni tauri na nona dra se test me qai vakadeitaka kina ni luvena dina. Tukuna o Colanaudolu ni sega sara ga ni matata vua se cava na vuna e beitaki koya kina na gone yalewa oqo, ka gadreva kina me taroga na gone yalewa ya kevaka ena mani soli vua na galala me tarogi koya. Ni da dewa kina noda itukutuku ni qito, ratou toka ena ikatolu ni tutu na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua ena 150 na poidi. Toka ena ikarua ni tutu o Igiladi ena 164 na poidi, South Africa ena 192, vakadeitaki koya kina na imatai ni tutu. O South Africa e rawata e lima na icocovi ni IRB mai na walu na fainala ratou a vakaitavi kina. Ia o Scotland, Canada, Argentina kei Samoa ratou sa vakadeitaki ki na World Cup Sevens mai San Francisco ena 2018, okati kina o New Zealand, Igiladi, Viti, Kenya, South Africa, Welesi, Australia kei Varanise. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai ena Bula FM kei na Radio Fiji One ni mataka, rawa mo ni na qai rogoca kina na itukutuku ena noda vanua. Ni tei moce toka mada. Bula vinaka, na yacaqu o Tevita Cabiti, au gone ni Matanisawa ni Malaitasiri. Au tiko i Nadi, dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Ansein Tinai, au cavu mai na koro Murulevu. Dau aleki na station na Bula FM. Au dau aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.